وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь АллахӀа вай Ӏибадат къобалдойла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, МуӀаз ибн Джабала дийцина хьадисехь, МуӀаз ибн Джабалас элира: «ХӀай Делан Элча, я РасулаллахӀ, أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار». Ша элира боху: «ХӀай Делан Элча, шен ницкъахь ша ялсамане вуьгур волуш, ша жоьжахатех гена ваккхар волуш йолу Ӏамал». Элчано цуьнга элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد سألت عن عظيم». «ХӀай МуӀаз, доккха хаттар ду ахь динарг», — аьлла. «Йоккха Ӏамал ю ахь хоьттург. И Ӏамал ахь йича, хьо ялсамани чу воьдуш хилча, хьо жоьжахати чуьра араваьккхина, ялсамани чу вуьгуш волу Ӏамал йоккха Ӏамал хила езаш ма ю». Цундела аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела аьлла: «Ахь динарг доккха хаттар ду, йоккха Ӏамал ю ахь хоьттург», — аьлла. «وإنه ليسير على من يسره الله عليه». Делахь, Дала шена аьттинчун атта Ӏамал ю иза. Муьлхха а болх мел хала балахь, хьуна Дала атта бичахь, цул атта хӀума дан ма дац, хьан Дала аьтто бичахь. Делахь, Дала шена аьттинчун атта Ӏамал ю, элира боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Далла ахь Ӏибадат дер ду, ахь деш долу Ӏибадатехь цхьана хӀуманна тӀехь Делаца накъост ца веш, цӀена Делан дуьхьа. «وتقيم الصلاة», хьайн-хьайн хенахь ламаз деш, шен билгалъяьккхина хенан чохь Дала. «وتؤتي الزكاة», закат дӀа а луш, хьайна тӀехь делахь. «وتصوم رمضان», Рамадан бутт кхобуш. «وتحج البيت», хьайн ницкъ кхачахь, хьайн аьтто балахь, могушаллица дуьненан агӀор а хьаж дар ду хьуна. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхира цунна ялсамане гӀур волу Ӏамал. Шен-шен хенахь ламаз дар, закат даккхар, марха кхабар, хьаж дар, и мел долу оцу Ӏибадатехь Делан дуьхьа, цхьана хӀуманна тӀехь оцу Ӏибадатехь Делаца накъост вар доцуш, цӀена Делан дуьхьа Ӏибадат дар ду, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элира цо: «ألا أدلك على أبواب الخير؟» Ша хьо тӀенисвай, хӀай МуӀаз, элира цо, дика хӀуманна неӀарш тӀе. «الصوم جنة», дуьхьанаг, марха хьуний жоьжахатин юкъахь летташ ога ду хьуна, хьо жоьжахатех ларвеш. «والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار». СагӀано ахь латийна долуш долу къа дӀадойу хьуна, Даллий хьуна юкъахь долуш долу хино цӀе дӀа ма еара, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وصلاة الرجل في جوف الليل». Иштта унахчо Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина, шен наб йогӀуш, наб йойуш, мерза набарх а ваьлла, деш долу ламаз ду. Цул тӀаьхьа Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан аят дӀадийшира: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Оцу ялсамани чу гӀур болуш болу бусалба нах буьйцучохь боху Дала Къуръан чохь: уьш бара уьш, шайн наб йогӀуш, шайн мерза набарх а болий, шайн меттах дӀа а къаьстий, хьалагӀовттий, буьйсанна Деле кхойкхуш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, Делан оьгӀазлонах кхера а кхоьруш, Далла Ӏибадат деш, Ӏуьйкъана буьйсанна гӀовттий. Хууш дац цунах, боху Дала, цхьанна а дегӀана, я пайхамарна а, я маликна, цхьанна а адамана а, Дала шена ялсамани чохь кечйина долуш долу ниӀмат дуй, и муха хир ду? Ша йина йолу дика Ӏамална дуьхьал кечйина йолу. ХӀунда аьлча ялсамани чохь цӀаллиг цӀа бӀаьргана гира а доцуш, цӀаллиг цӀа лергана хеза доцуш, мел чӀогӀа ойла йича а, хьо тӀекхуьур воцуш долу даккхий ниӀматаш долу дела. جزاء بما كانوا يعملون. Цара йина йолу Ӏамална дуьхьал Дала бекхам беш. Отталех веза Ӏамал ю хьуна боху, буьйсанна хьайна барх ваьлла, мерза наб бита а йитина, хьалагӀаьттина ахь деш долу Ӏибадат, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарре: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه. Ша хьуна дийций, хӀай Абу Зар, массо а белхан дина корта бийций ша хьоьга? Оцу дина бӀогӀам бийций ша хьоьга? Оцу дина бохь бийций ша хьоьга, элира боху. قلت بلى يا رسول الله, ша элира боху, дийцахьа шена, хӀай Делан элча, аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: رأس الأمر الإسلام, массо а хӀуманна корта, дина корта, لا إله إلا الله محمد رسول الله алар ду хьуна, ислам ду хьуна. وعموده الصلاة, оцу дина бӀогӀам а ахь деш долу ламаз ду хьуна. ГӀортол ю иза. И гӀортол дӀаяьлча, муьлхха а гӀишло хӀума охьакхетча, дина гӀортол ю иза. И ламаз ца хилча, дин ца хуьлу бохург ду иза. وذروة سنامه الجهاد, оцун бохь хӀун бу аьлчахьа, гӀазот дар ду, Делан дуьхьа къахьегар ду. Хьайн дегӀаца, хьайн дегӀан лаамашца. Даиман велла дӀавалла ца бусалба стаг гӀазотехь, хӀунда аьлча даиман хьуна дуьхьал тӀом беш шайтӀа ду. Оцу шайтӀанца ахь деш долу гӀазот а хьо валлалц дӀадолуш дац. Цундела хьайн дегӀана ахь дуьхьал дан дезаш долу гӀазот а валлалц ду хьуна и гӀазот а, оцу бусалба дина бохь бу хьуна, элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элира Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ Ша хьоьга мел дийцинчул а гӀолехь а долуш, цуьнан метта дӀахӀоттан дерг дийций ша хьоьга, элира боху. Ламаз, марха, хьаж, Делан дуьхьа гӀазот дар, дегӀана дуьхьал къахьегар, закат. И шадерг а лелийначу санна хьуна ял хир йолуш, цуьнан меттана дӀахӀуттур йолуш йолу Ӏамал йийций ша хьоьга, элира боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарре. Мел йоккха Ӏамал хила еза ахь, еза и, оцу массо а хӀуманна меттана дӀахӀуттуш хилчахь. Дийцахь шен, элира Абу Зар, Дела реза хуьлда цунна, Элчано аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, и шен мотт схьа а лаьцна элира: «ХӀокхунна дола делахь, хӀай Абу Зар», элира боху. «ХӀокху маттана хьайн дола делахь», аьлла. ХӀокху маттана хьо дола деш хилахь, ламаз, марха, закат, хьаж, и ша мел йийцина Ӏамал юй, ийначу санна, оцунна йолехь дӀахӀуттуш еза Ӏамал ю хьуна, элира боху цо, маттана дола дар. И хӀунда аьлча, ахь деш долу ламаз, марха, закат, хьаж вай йийцина Ӏамал ю-кх, бусалба динан пхи гӀортол ю-кх иза. И хьан ларйича, оцу матто юхагӀе тарлуш ю хьайн Ӏамал. И мотт бахьана долуш и Ӏамал хьо еш валахь, чанна хилла юхана дӀаяла тарлуш ю хьан Ӏамал. Цундела и маттана дола делахь, элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо маттана дола деш хилар, и ерриге Ӏамал йина санна, цуьнан метта дӀанислуш, оттал йоккха, еза яьлла йолуш Ӏамал ю хьуна маттана дола дар. Абу Зарс аьлла: «يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به», хӀай Делан Элча, вай мел дуьйцуш дерг, вай багахь мел долуш долу дош, оцу Далла гергахь жоп доьхур долуш ду техьа, элира цо. И ма боккха болх бу аьлла. ХӀунда аьлча вай хийла ойла еш, ца еш, хийла багара дош долу-кх вай. Массанхьа дуьйцу вай. Вай дагардеш ма дац и. Делахь дӀаязъеш ду и. Дала векал дина маликаш дӀаязъеш ду и, вай язъеш ца хиларх. ДӀаязъечарна хаьа иза. ХӀума дӀаязъечунна хаа ма хаьа. Ай Делан Элча, тхан багахь мел долуш долу дош оха жоп дала дезаш ду техьа, элира цо, цецваьлла. Элчано цуьнга элира: «ثكلتك أمك يا معاذ». Цецваьлла цунах. Цецвелира. Элчано цуьнга элира: «وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم». ХӀай Абу Зарр, кханолчу къематдийнахь Ӏункарнехь юьхьмаш хьалха жоьжахати чу нах хӀунда кхуьссур бу моьтту хьуна? Шайн меттанашца леттина къинош бахьана долуш бен, элира боху. Шайн меттанашца леттина къинош бахьана долуш наха Ӏункарнехь юьхьмаш хьалха жоьжахати чу кхуьссур болуш бу, элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай ламаз, марха, закат, хьаж, уггар коьрта арканаш ю хьуна, уьш кхочуш ца хилча, дин хьан кхочуш ца хуьлуш, кхидӀа йолу Ӏамалш лахара а йолуш, кхидӀа а еш йолу вай. Ерриге Ӏамал хьо еш хиларх, ахь маца летеш долу къинош бахьана долуш, хьайна ца ховг ахь дийцахь, ахь гӀуллакх доцург дийцахь, хьан Ӏамал йоха тарлуш ю бохург ду иза. Ерриге ахь Ӏамал ярх, и Ӏамал ямма къахьегам деза делахь, цул доккха къахьегам хӀун бу аьлчахь, и Ӏамал ларъяр ду-кх. Ахь дийнахь сарралц цкъа а хьоьга гӀишло еш хилча, хӀун пайда бу, ахь сарахь йогӀуш хилчахь? Йина вер вара хьо тӀаккха. ХӀора дийнахь ахь гӀишло еш, сарахь ахь йогӀуш хилча, чекхван хир яра оцу гӀишлона. Маца вер хьо йина? Тхойн буха маца хир ю хьан гӀишло тӀаккха? Тахана ютта сарахь йогӀу ахь, тахана ютта сарахь йогӀу ахь. Кхана иштта ахь гӀишло еш, сарахь йогӀуш хилча, цкъа тхойн кӀела а яхана хьан гӀишло чекхъер яцара. Оцу кеппара ахь хӀора дийнахь Ӏамал ярх пайда бац, оцу Ӏамалца ахь маца йогӀуш хилчахь. Дала Къуръан чохь ма боху, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. ХӀай Делаца ийман диллинарш, хӀай бусалбанаш! ХӀай ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ олуш бусалбанаш, боху Дала вайга. Шаьш делла долу сахин ял юха ма елаш, боху. Цунна юьхь-дуьхьал дуьйцуш, цунна новкъарло я тӀехьаш дуьйцуш тӀехдеттарций. Ахь делла долу сагӀа нагахь санна хьо тӀехдетташ валахь, ял юха, боху Дала, ма юхае, боху, хьайн сагӀин ял. И сагӀин ял юхуш хилар тера ахь деш долу ламаз делахь, марха делахь, кхобуш хьаж делахь, муьлхха Ӏамал а ахь ярх пайда бац, и Ӏамал юхуш йолу болх хьо лелабеш валахь. Цкъа а кхочуш хир яц хьан Ӏамал. ХӀума вовшахкхетар яц цунах, Ӏамал йий, Ӏамал вовшахкхетар яц. Къамел йий, уьш дийнахь. Маца леташ долу къинош Далла гергахьа уггара даккха къинош ду, хӀунда аьлча маца ахь Ӏамалех ваьлчахь, дуккха хьо Ӏамал йолуш меже ю иза, Дела хьехавар, Къуръан дешар, муьлхха а Ӏамал ахь еш йолу маций бен еш яц. ХӀунда аьлча ахь деш долу ният даг чохь дӀаалар парз долуш, маттахула дӀаалар суннат долуш ду муьлхха Ӏамале ният. Делахь а маца ахь нийса лебеш бацахь, уггар кӀезиг меже ю иза, мерза хӀума хӀун ю аьлча, уггар мерза хӀума мотт бу аьлла, уггар къаьхьа хӀума хӀун ю аьлча, уггар къаьхьа хӀума мотт бу аьлла, хӀунда аьлча маца хьоьга дуккха а Ӏамал лело хьоьга, маслахьат до ахь, дов дӀадерзадо ахь. Цул совнаха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «الكلمة الطيبة صدقة», ахь олуш долу хаза дош сагӀа ду хьуна, боху. Хаза дош сагӀа ду хьуна, боху. Нагахь санна хьан ала хаза дош дацахь, «فليقل خيرا أو ليصمت». Делан къематдийнахь тешо бусалба стага, цо диканиг олийла, боху, нагахь санна шен ала дика дацахь, шена ала ца хаахь, Ӏад Ӏойла, боху. Хьо Ӏад Ӏийча хьуна ял ю хьуна, боху. Ӏад Ӏар дуй, оцул доккха хӀума дан а дац. Ӏад Ӏа ца хаар дац, оцул доккха ирча саххат дац. Цундела маслахьат воьдуш хилча, маца маслахьат до ахь, нагахь санна питана деш волчо маца деш питана. ХӀораммо ша деш долу къамел тӀаьхьара хенахь вайна гӀарадаьлла, охьахиъна ша цхьа къамел дичахьа бен ца хета хӀокху волча. Ша дуьйцург бакъ делахь, харц делахь, бух балахь, бацахь, тӀаьхьарчу хенахь оцу Инстаграм чу охьа а ховший, интернет чу охьа а ховший, цхьаммо цхьаъ дуьйцу, вукхо важа дуьйцу, кхечо кхинаг дуьйцу. Цхьа бух болуш ца хуьлу, лаьцна тӀам болуш ца хуьлу. Цундела ма боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху маттана хьайн дола делахь, боху, и ша дийцина долу оцу ламазал, малха, закат, хьаж, и ша йолу Ӏамал ю, ша ийцина йолу. Инна санна, хьуна ял хир йолуш йолу Ӏамал и ю хьуна аьлла, хӀокху маттана долу дара. ХӀунда аьлча матто юхагӀеш ю и Ӏамал. ХӀай Делан элча, вай багах мел долуш долу дош, кхаъ долуш къематдийнахь жоп дала дезаш ду те хьо аьлча, декъаза ма вала, хӀай Абу Зар, хӀай МуӀаз. Кхана долуш къематдийнахь Ӏункарне юьхьмаш хьалха нах хӀунда кхуьйсур бу моьтту хьуна жоьжахати чу, шайн меттанашца летийна къинош бахьана долуш бен бохург и доккха хӀума ду. Маттаца оццул ахь Ӏамал юхагӀеш хилча. Кхана долуш къематдийнахь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла тӀе цхьа къонах вогӀур боху, даккхий лаьмнаш санна йина Ӏамал йолуш. أمثال جبال تهامة. И даккхий лаьмнаш санна йина Ӏамалш хир ю цуьнан. Го баьккхина. Делахь а оцу юкъа волчу къинойн мохь хир бу-кх цунна. Нехан хьакъ хир ду цунна тӀехь. ХӀун хьакъ ду аьлча, ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا. Цхьаннен тоьхна, вукхунна Ӏоьттина, вукхунна лийна, вукхунна дов даьккхина, вукхунна цӀий Ӏанадина, иштта нехан хьакъ хир ду шена тӀехь боху цунна. И нехан хьакъ дуй нахана хьуна тӀехь долуш, и дӀатакхадайзархьама Дала, кхойна Ӏамалехь ял жим-жим дӀалуш, цхьа а Ӏамал хир яц цуьнан. Цо латийна долу къинош нехан хьакъ бахьана долуш, нехан хьакъ дуй, оцунна дуьхьал жим-жим Ӏамал дӀалуш, оццул лаьмнашал йоккха йолуш йолу Ӏамалах цхьа хӀума йисар яц цунна боху. ХӀабаъ мансура, кер юкъа иллина хӀуф аьлча, ченал баш хӀума карийр дац боху цо еш йолу, йина хилла йолу Ӏамалах. Ахь Ӏамал ялх пайда бац, нагахь санна кхана Ӏуьйранна дӀаяла езаш хилчахь. Ахь деш долу зуламаш, бохамаш, нехан хьакъ хьуна тӀехь долуш долу, цунна дуьхьала ахьа и Ӏамал кхана къематдийнахь дӀаяла езаш хилча, хьуна йиш яц иза. Пайда буй ахь тахана 800 туьма, масала, ахьа ахча даккхарх, ва хьаьгна, сарахь хьо 1500 туьма дӀадала дезаш хилча. Хьуна хӀун юьсу цунах тӀаккха? Хьо 500 туьма декхархьа вуьсу-кх. И хӀора дийнахь хуьлуш хилча, муха хир дара тӀаккха? ХӀора дийнахь иштта нислуш хилча. Оцу кеппара ду, ахь еш йолу Ӏамал, делахь хьуна хьо къинош летеш, нехан хьакъ маца, хьо зуламаш деш хилча, куьйга зулам деш хилча, хьан Ӏамал оьшуш ю хьуна. Еш ма хьуна, делахь са йолуш яц хьо. Оцу кеппара хуьлуш ду, нахана зулам деш, я маттана дов ца деш волу, бусалба саго еш йолу Ӏамалийн хьал. Вай сийлахь волу Дала Ша реза волуш йолу Ӏамал тӀехь нисдойла вай, Ша реза волуш йолу Ӏамалехь садогӀийла вай, вайна Ӏамал йохийна йолу хӀуманах Дала гендоккхийла вай. والحمد لله رب العالمين.